Lawv lub tsheb poob nram qab ke nram no. Tsis paib ho kab nab lawm no. Đúng không? Này, anh Giai ơi, cơ bản đến đây nó nghiêng rồi, chứ nếu mà nó còn đâm thì nó phải trúng tận kia. Nao đây là đổ rồi. Thì mới an toàn thế. Nếu mà nó không đổ từ ở đây nhá, thì người đi. Đúng không? Vì xe nó bốn máy nó đào con ruộng nhưng mà nó đổ đến đây nó đổ mẹ nó rồi thì nó mới về hôm đấy chứ. Nó nhảy ra chứ. Tự nhiên nó mất lái hả cháu? Văng đít mà, văng đít mà nhát thế này thì. Nhưng mà cháu phanh nếp rồi. Không phanh chứ lúc này. Tại sao mày mất lái à? Cái đường này là cái lốp này nó cũng mòn rồi. Mòn rồi, đang bảo thay. Đến đây thì đường nó mưa trơn không? Vào cua thế này cái thì biết nó văng sang kia thì rõ ràng lái cũng ngoặt sang Xe chắc bẹp hết phía này chứ. Hả? Bẹp hết phía này chứ. Bẹp hết rồi. Ôi, con người còn tuổi cháu ạ. Thì cho cháu sinh năm bao nhiêu? Con trâu à? Ừ, của nó đi cái người. Quá yên tâm. Cái này thì nó khó. Cái dây lốp này thì khó. 484. 484 đấy, hôm nay ai nạp tiền, nạp tiền. Neb tsis, neb nqes ntawm no los yog neb mus nrad xwb? Tsis raug neb tiag pas? Tsis raug. Yeej neb ob leeg xwb? Mais mus twb pam tsis ua cas, yog qhov tiaj mus. Txog ntawm lub tsheb ntxeev lawm tias neb thiaj li nyob ntawm no tias yog tias lub tsheb mus plaub lub laug mas ntshe neb Txog ntawm no thiaj ntxeev nkaj yog, txog ntawd thiaj ntxeev nkaj, txog ntawd. Phải khiêng cái xe máy từ đây lên. Nyuam qhuav muaj ib lub tsheb nyob pem tuaj mus xauj xauj no. Koj tuaj txog thiab koj ntsia puas yog? Tias tuaj txog tias mas tseem pom tsheb nyob hauv no lawm. Thaum koj pom lub tsheb ob tug tau nqes tawm los na? Ob tug tawm lawm. Ob tug tawm lawm. Cov lub tsheb no txog ntawd, nyob txog ntawd thiaj ntxeev hlo ntawd xwb koj, yog tias ntxeev ntawm no. Yog tias txog ntawm no txog ntawd mas ntxeev mas, yog tias mus plaub lub laug mas ob tug rau puag tim cov liaj os. Plaub lub laug ko qhov feem ntau, tau koj nqes hab tsis nco qab feem hab mas. Ai này? Con nó giỏi thế. Lấy xuống đây không được gì. Vào cua mất lái. Mất lái à? Đường trơn thế thì không biết được. Tự nhiên mất lái.